Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Juan Kapitulo 15, versikulo 12. Agiinnayat kayo, kas iti panagayat ko kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, siyak tinagluto. Itatanalpas kan anangan, tumakder kalatan. Adda aramidak ng assignment ko. Naglain kan, siyak man ti paginawam. Siyak to inton bigat. Ay saan, aginaw kakit di. Agsina talangan iti boarding house no kasta kamat lang. Aha, amok pa'y nagbiag ka no may saka. Di munto pa'y amo ti agluto iti kanam. Sumina ka pa'y? Ha, kita at man no asino ti matay iti bising. Oh, Erika, apa yang nagamit ka? Kasanumat ngamin. Kanayon nak nga apaan ni Manang Mean. Ay, unay kayon. Kas kailasan ngagkabsat. Nakaungungot ni Manang Mean, Manong. Ay, kitsurutom ngamin dagiti baganakan ka. Agpaidalan ka, tasikakat nga rod ti ubing. Oh, naglaingan ngay. Baon a baon. Nagtrabaho, nagado tiriri na. Anya nga rod ita. Sumina akon iti boarding house. Diyak kabalan ti agbayad iti dua a boarding house. Agasing mo iti bayadak at tuition nyo. Manong. Agi inanos kayo Agpipinasin siya kayo. Di mo nga minsong basong-batan ni manang mo. Takagura na dayta. Nakadanon tan diti boarding house yo. Dito no? Kasta jak pala kaya ti agawid. Taapay. War kami manan ka ni sister ko. Apay kami nakanayon kayo nga gapa. Da kami kinimanong ko. Agsinsin nakit kami. Ay, sabali nga ti ugali na day kabsat ko. Nagngato ti pride na. Pasensya mon. Awatem latan, tasikati inaw na. Anya pa'y nga rod ngay. Hala, hinggan. Agkita tanto man ni campus inton bigat. Oh, agplan pansa ka mat gaya man. Plantsaan mo tan aday to uniform ko. Naglain kan ngay. Kunamlan asino ka sumungsong bata. Imbaon nak lang arudan ang naglinis dito yung boarding house. Ita, pagplansyaan nak pa. Baston! Nagadukot nga yung bagamon. No di mo kaya disan lang. Sige, aglisi ka. Talag, dagiti dadto maaplansyahan. Anay ko. Agiduron ka pa'y. Masurunak kang kanay. Saan ako na makapagtupal? Paglislis yan ka lang, Mat. Apay, dakas. Bastos ka talaga. Niko! Pungutang ka niya. Niko! Niko! Kas landlady yo, jak kayat nga agap-apa kayo. Saan anasaya at dayta? Bastos tumat nga minday diya kabsat ko. Apay akanayon kayo nga agapa. Kung nati surusuro ti Diyos, agiinnayat kayo. Kas iti panagayat ko kada kayo. Isu akasta ti aramidon yo. Isu ati agkabsat, rumbang laang nga agsinnakit kan agpinnatag. Asaan kat nga agap-apa? Talaga, saan kami ang close kin ni Manang ko, Nana? Kasta ti paliiw ko kada kayo nga agkabsat. Nagalasmat ngamin tugali na. Nakaimimot. Ay, kasta ka de. Isungarod akay kayat kulaangan ti umutang iti sabali. Ngam ti dumawat kan kwa na. Dakdakkel ka di ti allowance na ngamsi ka. Adayo Ang mga no paborito tinaganak yo. Awanan parents mi. Ulila kayon? Uy, Nana. Ubing kami pa'y idi na tayo dagiti naganak mi. Isuan ni Manong ko tinang isaksakad iti panagbiag mi. Ala, agan-anos ka. Kat agpakumbaba kalatan kinimanang mo. Tapno di kay agapa. Oh, Erika. Rabin. Apay? Awan pa'y ni Manang ko, Nana. Saan pa si Mangpet? Saan pa'y nga ron? Agalas 9. Napanan na ngayon. Inawagam ka di? Awan number na kanya. Ay, unay kayo nga agkabsat.
Anya ti mapaspasamak kada kayo. Alaala, aguray ta siya kung ti umawag kan kwa na. Hello? Hello, Mayan. Ti landlady yu raytoy. Ah, Nana, apay ngay mawag kayo? Rabiin, awan ka pa'y. Ayan mo ka di. Birthday nga min gayam ko, Nana. Ag-text ako maka ni Erika. Ngam, awan mo't number na kanya. Ay, anya kayo matan nga agkabsat. Agawid ako, Nana. Itulod dagiti gagayam ko. Imayak, tadamadamdamag ko arabii kamot kanon nga agaw awid, mian. Anya? Asino man ang tinang i-report kan ka, Manong? Sana naroon ba nga mamuam no asino? Mamat, pati kan tumot ngamin ka ni Erika. Amuyo nagrigat tibiyag. Agadal kayo. Saan aday ta makiboy-boyfriend ter aramiden nyo? Nasir muna nakmanan, gapoy ti day siya babae. Kanayon kayo pa'y kanong aga pa. Day nga Erika at yung tam, tanatangkan ti ulo na. Apay aya akasta kayo. Nagngato nga ro ti pride na, Manong. Imbilin dagiti naganak tayo. Ngagtitinulong ken agsisinakit tayo. Agaman niya day tangar aramiden nyo. Kaslasaan kayo ngagkabsat. Hoy, Erika, agsarita taman. Apay, Manipod ita. Awanan ti pinakibyangan, ah. o di sige. Syakit din ti butbut ngam. Saan ka kasapulan? Kunamlan asino ka? Agbiagak, uray awan ka. Para makita. Anya? Saan kayo ngagtungtungtong kini Erika? Anya ko maita? Unay kayo nagkapsat. Diyak aglutluto iti kanon mi, ah. Kitaag man, anya teramiden na. Agpatingga pa nga ta tiririyo. Ay, mas close ak paikit din akadagiti kagayam ko. Ngam iso akabsat ko. Madlaw ko nga rod. Mas close ka pa'y kanyak, ah. Wen, amok day ta. Ngam, rumbang laeng ornosin yon ti susik yo. Agkinawatan kanya kapsat. Enjoyin nyo kiti ti panagbalin nyo agkapsat. Ibagakin kami an. Naragsak tagta kapsat na. Papanam, Awan bibiyang mo. saan ka pa yan nakadalos dito boarding house? Apay ko mga aglinis akngay. Sa anak matan amang mangan ditoy. Ah, kasta. Sige, pumanaw ka nga ro dito yan. Talaga pumanawak. Kunamlan asino ka? Sige, ibunag mo amin na gamit mo. Tagyan ka iti sa bali abalay. San mon nga ibagaday ta kanya? Tatalagang aramida. Ne, girl, anya ti kayat asawon day tamaleta nga awit mo. Mabalin ka di nga gianak dito'y boarding house mo? Anya? Nagapa kami manan kinimanang ko. Ay, awan ka di sa bali apapanam. Si kalaang matika close ko. Erika, kayat ka tulungan. Ngaman niya. Ngamin, awan space dito'y boarding ko. Kan may sa, bawal nga agyan ti babae kan lalaki iti may sa akwarto. Uray no. Uray no baklaak, bawal lata. Isu apasensya kan mabalin ka at tulungan nga agpirok iti sa bali a boarding house mo. Adu ti am mo nga dayo napimpintas ken nalawlawang am iti daytoy a boarding house ko. Hello, Jan. Kunak man no may nakdagasan dito boarding house ko. Pasensya kan. Busy nga minita para iti pa nag-review. Kasta ka di. Diyak pala masango ti makirelasyon. Kayat kong ipamay sa ti panagadal ko. Diyak kayat apahayin na kiti naganak ko. Jan, Ag-call off ta lang. Kasapulag ti oras, kan panawan para iti panagadal ko. anya? Saanan ang nagaw-awid ni Erika dito boarding house? Kunana siguro, birukak. Makamumutan iti biyag na. Mayan, anda ka na umawawag iti cellphone mo. Ngumdi mo sungsungbatan. Madama kami naglutluto, Nana. Ay na,
Nadisgrasya ka no ni Manong yo. Anya? Natnag ka no iti deraas tay nagluganan da. Manong, Mayan, siga ka di dayta. wan Manong. Mabusisan ka na kahit Nagsublim ti puot mo. Saan ka pa lang ang makakita? daytoy sanat matak tinapakaruana. Agpaimbag ka, Manong. Ayan ngay, ni Erika. Jakman amo no sa dino ti ayan na. Agapapa kayo pa'y lakad Pimanaw iji boarding me. Jak amo no ayan na. Ay, Kasapulak ni Erika, Manong. Naskan nga dakadwak ang mga sikasukan ka. Iso akapilitan asyak ti umawag kan kwa na. Hello? Asino daytoy? Syak daytoy. Asino asyak? Natangsit ka latta. Agawid ka, Erika. Tapay, naglaing ka na pagawidan nak. Tapaglinisan nakmanan. Ha? Saan kun nga ramidan dayta? Nadisgrasya ni Manong. Anya? Umay ka adagos diti ospital. Kasi kaman mati agbantay. Anya? Pasensya kan amano. Itaaklaan na ka umay. napanamayang amin. Iji balay tigayam ko. Nagbiro kak iti boarding house ko. Nagni naman. Ano naman ang tinagapahan niyo kanimian? Ado ti pagapapaan mi Manong. Iso ati umtam. Saan asyak? Rumba nga ginayat kayo ang agkabsat. Kasano namatay akon. Kasanong tibiyag yung agkabsat. Manong, di mo kumamit ibagati kasta. At tinulong kayo. Ta sa anak pala makapagtrabaho. Awan sa bali anamnamahan niyo. Na sana da kayo matlaang. Saan ka pumanaw? Nas ka na pagtungtungan ta, no asino ti agbantay di ospital. Kun no asino ti mabating agluto dito'y balay. Sige, siya kun ti mapan nagbantay. Sublatan kan tumat. Nas kan nga agtinulong ta. Wan, Ita ka sa pulan na ta ni Manong. Saan ta abaybayan? hello? Hello, Erika. Pasensyakan tasan ka pailang ang makaduan ita. Wan, maawatan ka. Ado nga mintias asikas wag. Awan gayam, kumusta ni Manong mo? Mayat matan. Ngam kasapulan na pailang tag-therapy tapno makapagnan. Saan nabalin Dadamit ni Manang mo amayan akadwana. Wan Ket, nasungit pailaan ka di? saanan? Eket nasayaat tanagbalbaliw matlaangen. Rumbang laang Tano saan? Talaga po manaw Agaramid ak pa iti research ko. Jaksan ka ba ti agpuya tamang bantay ka ni Manong di ospital? Sige, siya kun ti mapanagbantay. Si kamanan? Saan ka mabannog? At damot aramidam ako nam. Jak pa'y masango ti agluto. Sige, siya kun manang. Ha? Inawagan nak iti Manang? Wan, manipod ita. Awagan kan iti manang. Kan naamiris ko. Kasapulan ta titunggal maysa. Iso asan arumbang nga agapat Kat, sorry manang. Ngamin, kanayon ta nga agapa. Sorry mo't ading ko. Kat, agtinulong ta para iti pagsayaatan tayo kada Manong. Saan tan nga agap-apa? Uwan manang, agpinatagtan para kini Manong. Kantap no naragsak tayo nga agkakabsat.
Intay surutan tina Kristyanuan asursuro. Agpipinatid tayo taday ti pagayatan ti Diyos. Ako nana, agiinnayat kayo, kas panagayat ko kada kayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.